Attitude maha anak kantau, nan alun pelaris, nan alun makan saharian. Katiko kalian dibasoan makan, makan kawan, tulak. Tulak. Di situ kalian maha. Walaupun kalian dak ado pitih, alun makan, tulak se lah. Beda carito kalau inyo lah mambasoan sampai tigo kali. Nah, oke, kito makan. Tapi ingek, samba nan kalian makan jan pernah labiah maha dari samba kawan tu, gitu. Misalnyo kawan tu makan ayam, awak makan talua. Kalau kawan tu makan talua, usahoan awak makan jo kuah se gitu. Di situ kalian maha. Nah, nan kaduo, jan pernah mamintak rokoknyo. Kecek se awak lah baranti marokok, kecek se rokok tingga. Jan pernah parituangan di rantau. Yo kan, jan pernah etong-etong jariah. Karajoan se lah, bantu se lah kawan, a yang bisa awak bantu, a yang bisa awak tolong gitu. Karano Tuhan akan mambaleh dengan caro lain. Samo jo pandapek Uda Naldi, pemilik nasi kapau Pangeran Mudo. Di saat awak berhitung, urang akan menghitung awak lo nanti. Paretongan lah gitu dah ya. Paretongan. Jadi Uda ndak pernah baretong untuak karajo doh. Jan dietong paluah ko gitu. Jan dietong paluah ko. Uda sampai detik terakhir Uda ndak tahu bara angkonyo, tapi di saat itu tu namonyo awak marantau, kosan Uda lah dibayianyo, di tahun 97, 8 tu lah orang mamakai motor ko buliah dietong ciek-cieknyo tu. Iyo, iyo. Lah dibaliannyo Uda motor. Ambo setuju. Baa manuruik kalian?